Республикӑра ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енри 15 пӗрлешӳн шалу парӑмӗ 76 миллион тенкӗпе танлашать. Ҫакна пула 2300 ытла ҫын ӗҫ укҫине вӑхӑтра илеймест. Панкрута тухнӑ Чӑвашавтотранс предприяти ҫеҫ ӗҫлекенсем умӗнче 7 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗрсе кайнӑ. Ҫапла 780 ытла ҫын укҫа илеймест. Республика Пуҫлӑхӗ предприятин транспортне тара пама сӗнчӗ. Кун пек пухӑннӑ парӑмӑн пӗр пайне пулин ҫынсене тӳлеме май пулӗ терӗ вӑл. Кун пек пӗрлешӳсем вара сахал мар. Вӑл шутра Шупашкарти Иван Яковлев проспектӗнче вырнаҫнӑ пӗрремӗш типографи те. 2015-мӗш ҫулта панкрута тухнӑскер, унта ӗҫленӗ ҫынсене ҫаплах шалу парса татман-ха. Паян 200 ӗҫчене 16 миллион тенкӗ ытла тӳлемелле. Ҫӗнӗ Шупашкарти тимӗрпе бетон кӑшкарӗсем калӑплакан иккӗмӗш пӗрлешӳ арбитраж сучӗн йышӑнӑвӗпе иртнӗ ҫул панкрута тухнӑ. 292 ҫын паянхи кун та тар тӑкса ӗҫлесе илнӗ укҫине илеймест. Кӑҫал ӗҫлев патшалӑх инспекцийӗ шалӑва вӑхӑтра тӳлес енӗпе 100 ытла тӗрӗслев ирттернӗ. 1743 ҫынна 44 миллион тенкӗ укҫа тӳленӗ. Кун пек тӗрӗслевсене ларура уйӑхсерен ирттермеллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Ҫумӑр ҫуман кашни кунпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ хуҫалӑхсенче. Нумай ҫӗрте ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра 7000 яхӑн гектар ҫинче пухса илнӗ. Ҫакӑ пӗлтӗрхи ку вӑхӑтри кӑтартуран пӗр пин ытларах. Пӳлмесене тата сутлӑха 122 пин тонна ҫӗрулми кайнӑ. Унӑн тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗрхинчен 25 центнер сахалтарах, вӑтамран 175 тухса пырать. Куславккасем, Каҫалсем, Вӑрмарсем, Ҫӗрпӳсем гектартан 200 ытла центнер илсе пыраҫҫӗ. Хӑмлапа паян 5 районта ӗҫлеҫҫӗ. Етӗрнере ҫеҫ ӑна 34 гектар ҫинче 54 тонна татса типӗтме янӑ. Пур республикӑри хуҫалӑхсенче симӗс ылтӑна 122 тонна пухнӑ. Кӗҫех уйсенче машин-трактор сасси те илтӗнме чарӑнмалла. Кӗрхисене хуҫалӑхсенче 98 процента яхӑн акнӑ. 12 районта ку ыйтӑва тек ҫӗклемеҫҫӗ. Вӗсенче кӗраки вӗҫленнӗ. 103 пине яхӑн гектар ҫинче ыраш тата кӗрхи тулӑ акса хӑварнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫакӑ 20% ытларах. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Халӑх инвентаризацийӗ акци малалла пырать. Ӑна усӑ курман, юхӑннӑ, куҫман пурлӑх объекчӗсене тупса палӑртас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртме республикӑра ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗсем йӗркеленӗ. Тӗрӗслевпе килӗшӳллӗн пӗлтӗр куҫман 1100 объект тупса палӑртнӑ. 121 миллион хыснана кӗртнӗ. Каласа хӑвармалла ҫакӑнта районсем объектсемпе пӑхас пулсан ҫакӑнта 100 ытла объект ҫакӑнта Марпасад районӗнче, Едрӗн районӗнче тупнӑ ҫемеккисем. Дальше тухӑҫӗпе пӑхас пулсан ытларах тухӑҫ бюджета кӗртнӗ ҫакӑнта Ҫӗнӗ Шупашкарта Шупашкар районӗсем, Куславкка районӗ, тата каламалла кунта Ҫӗрпӳ районӗ тата Шупашкар районӗ. Шупашкарти Константин Иванов урамӗнчи 59-мӗш ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш ҫулӗсенче хӑпартнӑ. 2014-мӗш ҫулта авариллӗ ҫуртсен программине кӗртиччен кунта ҫынсем пурӑннӑ. Унтан ӑна культура еткерлӗхӗн палӑкӗсен йышне кӗртнӗ. Паян ӑна сутлӑха тӑратнӑ. Кун пек усӑ курман ҫуртсем вара Шупашкарта тата та пур. Калӑпӑр, тӗп хула варринче вырнаҫнӑ хӑна ҫуртне 2006-мӗш ҫулта хӑпартма пуҫланӑ. Анчах та вӗҫӗ-хӗрне ҫитменскер, вӑл паян та хула сӑн-сӑпатне тӗксӗмлетет. 2020-мӗш ҫулччен ӑна хута яма палӑртнӑ. Енчен те палӑртнине пурнӑҫа кӗртмесен пушӑ ҫурта аркатса тирпейлеме тӗллев лартнӑ. Ял тӑрӑхӗсенче тата хуласенче усӑ курман, юрӑхсӑра тухнӑ авариллӗ куҫман пурлӑх объекчӗсем ҫинчен кашниех экономика, пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен пайне пӗлтерме пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Ҫичӗ ҫул каялла республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтермелли саккун ӗҫлеме пуҫларӗ. Унтанпа тӳлевсӗр лаптӑк илме Чӑваш Енре 12337 ҫемьене шута илнӗ. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗсенчен 50 ытла проценчӗ ҫӗрлӗ пулнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 418 ҫемье ку ыйтӑва уҫӑмлатнине палӑртса хӑвармалла. Тӳлевсӗр ҫӗрлӗ пулакансенчен ытларахӑшӗ уйӑрнӑ вырӑнта ҫурт лартма ирӗк илнӗ. 2000 ытла ҫемье уйрӑм хуҫалӑх тытса пырассине палӑртнӑ. Дача вырӑнне усӑ куракансем те пур. Вӗсен хисепӗ 50 урлӑ каҫнӑ. Республикӑра шута илнӗ ҫемьесене пӗтӗмӗшле ҫӗрпе тивӗҫтернӗ районсем те пур. Вӗсем – Улатӑрсем, Хӗрлӗ Чутайсем, Шӑмӑршӑсем. Канаш районӗнче ку ӗҫе 99% пурнӑҫланӑ. Вӗсем хыҫҫӑнах Пӑрачкавсем, Куславккасем, Ҫӗмӗрлесем хӑвалаҫҫӗ. Ку районсенче ҫӗрпе тивӗҫтересси 90 процентран каҫнӑ. Тата ҫакна та каласа хӑвармалла. Нумай ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшу парас тесе районсенче ҫапла йышӑну тунӑ. Тӳлевсӗр илнӗ харпӑр. Харпӑрлӑхри ҫӗр ҫине 3 ҫул таран налук хумаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн ку вырӑнта малтан ҫынсене пачах та курма ҫукчӗ. Халӗ вара кӗркунне алӑкран шакканине пӑхмасӑрах Атӑл хӗрринче уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ. Афанасьев урамӗнче, Мускав проспектӗнче пурӑнакансемшӗн паян Атӑл хӗрри юратнӑ вырӑн. Господин тата Любовь Радковсем уҫӑлма тухсан тӳрех кунта килеҫҫӗ. Вӗсем малтан кӗрлӗ-ҫурлӑ пылчӑк ҫырнине, ҫӳлелле хӑпарас пулсан вырӑн-вырӑнпа тӑватӑ уран та упаленнине кула-кулах каласа пачӗҫ. Картлашка вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн мӑшӑр хӑйсен юратнӑ вырӑнне час-час килет. Халӗ вӗсене ҫумӑр ҫуни те чӑрмантармасть. Ҫак пусма икӗ пысӑк ҫаврӑм тусан тӳрех студентсен хули патне тухма май панине каласа пачӗҫ уҫӑ сывлӑшпа сывлама тухнисем. Андрейпе Ольга Ивановсене те час-часах Атӑл хӗрринче ҫӳренине курма пулать. Вӗсене ҫак картлашкана туни Амазони паркне лекме май панӑшӑн килӗшет. Ҫамрӑксем вунӑ кун каялла ҫеҫ кунта пусма пуласса ӗмӗтленменни пирки палӑртаҫҫӗ. Нумай пулмасть Амазони паркӗнче республика ертӳҫи пулнӑ хыҫҫӑн ҫак ырлӑх ҫитнӗ иккен. Михаил Игнатьев парка килекенсен ыйтӑвне пурнӑҫласа яваплисене ку вырӑна тирпейлеме ыйтнӑ. Кӗске вӑхӑтра туса пӗтертӗмӗр ҫак лестницӑна. 19 сентябрьте уҫрӑмӑр. И ҫынсем халь ҫак лестницӑпа усӑ кураҫҫӗ. Вӑрӑмӗшӗ 30 метр ку лестницӑн, сарлакӗшӗ метр ҫурӑ. Где-то перепад пулать 5-6 метр ҫак склона. Ҫавӑнпа подходсене лестницӑна асфальтовый крошкӑпа ҫул турӗҫ Дорекс работникӗсем. Ҫакӑ вӑхӑтлӑх ҫеҫ. Кунта малашне пӗтӗмпе асфальт сарма планлаҫҫӗ. Картлашкана та вӑхӑт иртнӗҫем ҫӗнетеҫҫӗ. Паллах, сусӑрсен ыйтӑвне тивӗҫтерсе Атӑл хӗррине кӳмепе анмалли ҫул та пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Республикӑра медицина страхлавӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа нумай улшӑну пулса иртрӗ. Страхланӑ ҫынсен прависене сыхласси ҫӗнелсе пырать. Икӗ ҫул каялла йӗркеленнӗ страхлакан представительсен институчӗ ӗҫ тухӑҫлӑхне пысӑклатать. Чи малтанах 2016 ҫулта контакт-центрти операторсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӗсем ҫынсене тӗрлӗрен ыйтусене хуравлама пуҫланӑ. Пӗлтӗртенпе республикӑра ОМС системинче иккӗмӗш шайлӑ страхлакан представительсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем диспансеризаци енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. СМС майӗпе, ҫырупа, телефонпа е киле пырсах ватӑ ҫынсене диспансеризаци иртесси пирки ӑнлантарса параҫҫӗ. Страхлакан компани ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе паянхи куна 200 пине яхӑн ҫын диспансеризаци тухнӑ. Кунти тепӗр ҫӗнӗлӗх вӑл – страхлассипе тата ытти ыйтӑва уҫӑмлатакан представительсем сыватмӑшсенчех ларни. Ҫакӑ ырлӑх пулнине тӗп хулари Осипов ячӗллӗ хула сыватмӑшне ҫитнӗ Ирина Давыдова та палӑртрӗ. Эпӗ паян больницӑна килтӗм. Манӑн ыйту сиксе тухрӗ. Ман ыйтӑва только страховой компани Чувашимед ответлеме пултаратчӗ. Страховой компанин представителӗ кунтах, больницарах ларать иккен. Эпӗ унран ыйтрӑм, вӑл мана каласа ӑнлантарчӗ, вӗрентрӗ. Страхлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатакансем графикпе кашни кун сыватмӑшра икшер сехет пулаҫҫӗ. Вӗсем вырӑнта пулман чухне те малашне пӑшӑрханмалла мар. Ҫак уйӑхра республикӑри 18 поликлиникӑра вырнаҫтарма пуҫланӑ таксофонсем, пулӑшу аллине тӑсакансем. Алло, здравствуйте. Я бы хотел обратиться к вам. Мне нужна такая помощь. Я обратился к специалисту, вот, они меня направили к другому врачу. Вы не могли бы подсказать? Пӗр кнопкӑна пусни урама тухмасӑрах страхлакан ӗҫченпе ҫыхӑнма май парать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен республикӑра 30 вырӑнта тӳлевсӗр шӑнкӑравлама май паракан таксофон ӗҫлеме пуҫламалла. Кӑҫалхи ҫултанпа виҫҫӗмӗш шайлӑ страхлакан представительсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӗсем пурте тухтӑрсем, аслӑ пӗлӳ илнӗ экспертсем. Вӗсем ҫыравлӑ ыйтусене татса пама, пӑхса тухма тата татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Кирлӗ чухне медицина организацийӗсене администраципе пӗрле шӑнкӑравпа е экспертиза майӗпе тӗрлӗрен ыйтусене пӑхса тухса пациентсене вӗсен ыйтӑвӗсене татса пама тӑрӑшаҫҫӗ тата хуравне те ҫаплах ҫырупа ярса параҫҫӗ. Ку ҫӗнӗлӗхсем меллӗ те тухӑҫлӑ пулнине шута хурса малашне ҫамрӑксем ҫеҫ мар, аслӑ ӑрурисем те вӗсемпе усӑ курма пуҫласса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Учительсен кунӗ тӗлне ятарлӑ парне – грифель доски юлашки вӑхӑтра уйрӑмах модӑна кӗрсе пыни куҫ кӗрет. Ун ҫинче пӗлтерӳсем ҫырма та, салам открыткисем ӳкерме те пулать. Ҫапла майпа Шупашкарти ӳнер академийӗнче ӑсталӑх туптакансем вӗрентекенсен професси кунӗ тӗлне парне тума шутланӑ. Даша Ивановӑна чи пӗлтерӗшлӗ тивӗҫ лекнӗ. Вӑл вӗрентекен сӑнне ӳкерет. Чи йывӑрри – пит-куҫ вылянине доска ҫине сӑнласси тет хӗрача. Анчах та пӗрле килӗштерсе ӗҫлесен ним йывӑрри те ҫук иккен. Алексей Сергеев чылай ҫул дизайнерта тӑрӑшнӑ. Кӑҫалтан вара искусство академине ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Ҫапла пӗрремӗш хут вӗрентекенсен професси уявне паллӑ тӑвать вӑл. Ачасем хӑйсен аллипе хатӗрленӗ япала уншӑн та, ытти вӗрентекенсемшӗн те нимрен хаклӑ парне пулнине палӑртать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева, Борис Андреев. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Максим Горький урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир ярмӑркки уҫӑлчӗ. Текех ҫӗнӗ тумтир ӑҫта туянас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Тавар ассортименчӗ пуян, тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 70-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлине шыраса тупӗ. Халь пӑхса ҫаврӑнсан илмелле-ха. Халь илнӗ. Да. Ыран ӗнер сестра илнӗ те ман. Питӗ килӗшрӗ. Халь чупса килтӗм Ҫӗнӗ Шупашкарта. Хакӗсем питӗ этот, этот. Кивелнӗ ҫеҫ. Да. Рынокра пирӗн вообще хаклӑрах ведь. Кунта нормальный. Нормальный ценасем те пирӗн. Пире те кунта мӗн кирлӗ? Хакӗ пире пенсионерсене хаклах мар, ытти ҫӗрте хаклӑрах. Кунта юнашар пурӑнап, таҫта каймалла мар. Хакӗ килӗшет пире, материалӗ те лайӑх. Мамӑкран та тӗве ҫумӗнчен ҫӗленӗ тумтир те нумай кунта. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Васкӑр тумтир ярмӑркки юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли меллӗ те килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.